Just kõigeparem vä välja arvus. Ma see on nagu chains drop the bass
Mitä osaa vel tahat siis? Aga pane plastit silmät ette. No siis... See juus... See kombineeri veel omakordse. Äkki mulle midagi veel vaja? Brille. Noh, kas mul on brille? No. Nii, okei. Mitä ma saaks paperiga teha? Thank you.
kohast ma peaks talle saama hobuse?
täpselt , et see on seal , aga mul on vaja lihtsalt üks väike asi teada saada . okei okay. Kes ta on siis ? Ma ei tea, vaatame kunagi hiljem edasi seda, sest praegu on juba kell päris palju, aga noh, kui teile meeldis, pange like, pange subscribe.